Ces tus txiv tsev nkawd tuaj mus yos plab tsheb tos lawm. Wb xa plab tsheb tuaj ces nkawd nyob puag tom hav khaub no. No noj nas kuv yees, lawv ib tshais nas. Ib niag ntsooj sub. Tshav kub dab rhuv. Twb nqa khaub ncaws tuaj koj hle no tiag tab mas. No ces tus txiv tsev tuaj khawb nas kos ces plab tsheb to puag tom hav khaub no ces wb laib xa plab tsheb tuaj na. Nws lub tsheb to plab ces yog lub no na. Lub no to plab no ces wb thiaj laib xa plab tsheb tuaj, tuaj deb tshaj plaws na. Nag hmo ob tug me pw lub tsuam phooj no. Ci nas. Yog cas kub kub nyob, yog tso kaub seb mog. Txoj kev seb no tuaj deb tshaj plaws. Tsis paub tias tuaj tog twg, tuaj tog no tes nyob sab twg thiab. Nag hmo ces ob tug me plab tsheb to, ob tug laib tsuam phooj no pw ntug kev no. Noj nas. Neb tsis txawj hais kuv ua. Noj nas. Tuaj txog ces noj nas. Tuaj txog tag nqa plab se. Noj ib tug kos caug na. Qab tas tas, noj nas hov mis. Tshuav nas nyob saum ko. Nas saum ko. Qab tshaj plaws. Wb tuaj txog wb tuaj nrog nkawd noj tshais, peb pluas tshais qab tshaj plaws. Mov nplaum thiab mov txua thiab. Noj nas thiab nqaij nyuj. Qhov ces kuv ntsej nthuav cav na. Ho xav noj noj ntsis mas ntim nas. Noj tas cas paub ib ntawd. Noj nplua mias. Noj nchuav ntwg. Tib co mov laj. No yog nqaij nyuj, no yog cam, pem no nas, no pog muab. Peb noj tshais, tshav ntuj dab rhuv. Plab tsheb to peb tseem mus thaib no. Tshav kub ces cab los tau qhov tshav tsis kub no. Thaib rau peb yuav mus yos. Tau hle no coj kho no thiaj li tsheb caij lawm. Cas zoo nkaus lawv tsis pom cov dos tsis muab tag li, thaum ub mus qis qis xwb ne. Los ib yam ne. Ob tug no nkaus. Ho tus tshiab tshiab no tus nyob sib xab. Kom nqa kis no, nqa kis no. Tsis nqa kis mas hle tsis lab nyob. Rau tes ntswj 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 tau tes o nkoos lawm. Lub 60. Yuav tim ua phom dwb ib lub ntawm phom dwb lawm ho. Lub no yuav ntawm phom dwb lawm ho lub uas nqa tuaj neb tom tsev qhov yuav ntawm yawg Vam lawm. Tim phom dwb tag. Yog cov los taub hau ces tsib caug. yuav phaib hov ib yuav ntaus tau pheej, cov ntaus pob tw hov, cov tau pob tw hov tab tsib tag. Pom dwb hauv zim no nce ne. Zim no dab tsi yuav kim tau nce. Tej thaum saib tau plab thiab mus yuav los ib thab ntau. Mej zaum wb los txog tom lawm, lawv sub nyom nkab nyob es soob laj nyob ho lawm laj nyob es koj twb thaij koj sub nyom. Es muab ib xub saum koj los? Pom xub nas kos na. Xub nas kos los ces lub roob thib ob ces tau nce. Pom ib xub nas kos na. Cas tej no nce heev, lub no puag nej nce na. Yog no cas lom zem thiab. Mam ua me ua me. No thib ob kawg ne. Nploos nquag. Kuj kuj pom dab rhuv. Muaj muaj tag xyoo lawm thiab. Peb tshiab tag npaum ne. Laib ib tug nas kos. No me qaib tag pleb tshiab, me qaib kuv lam khawb los peb saib. Khawb yooj yim tshaj ne. Laib ib tug nas kos na. Tau koj mus ntsiag to lawm. Peb xub koj tus xeeb tuag tuag ib Hmoob Khaj. Tsis nrog dab lwb thuaj koj nuj xyoo tshiab lub ze koj tsis zaib qhov. Ib teg nyob hauv lub qhov no. Tseem kho xub tom no. Xub nyob tod puas xyoob no tab tsob xyoob loj twb tas li. Khawb puag nram no tuaj pem. Khawb tob tiag tiag. Khawb tob heev. Ces kuv tus txiv tsev mas khawb heev na. Peb nyob qhov chaw zoo no. Thaum thauj peb mus es koj tso tes es no. Li no pom nas mas mob siab heev na. Rau tias peb ua ntej sub. Hu los los. Pom nas ntawd. Pom nas ntawd. Loj dhau yog. Laiv, zoo siab tshaj plaws. Khawb ib hnub no. Tej ob niag a. Tej ob niag. Zoj zaum ib peb thau thau laiv tag muaj tus kaum tw. Laiv nas, zoo siab tiag tiag. Pab twg lawm? Muab lub muab pas. Niam niag txiv ne koj. Tej tshuav koj npov deb. Tej zaum niag ko haj tseem tshuav tug nyob tod thiab os. Thawv meem luaj. Tshuav hum qhov lawm. Laiv ob tug mas zoo siab tiag tiag li hnub no peb. Nws twb khawb laib lub vas, khawb tsis yeej. Yog. Nim no David koj tuav puas ntxim li rau xya las? Rov qab xauj puas muaj na. Lub qhov loj loj muaj muaj quav no ntau. Khaws lawm ib tug lawm. Rov qab hliv puas muaj. Plaws plaws los twb saib lub taub hau, ua me nyuam twb saib nws niag txiv. Xub no mas nyob qhov chaw phem tiag tiag. Qhov mas loj loj dub ncia tab sis mas nyob qhov chaw phem. Tsav tsav no kwv noj tshiab. Lawv kiag ub, lawv kiag pob xyoob lawm. Kua mas thib li ntawm. Xav ntshe qhov ciaj nyob ntu ntawm yij me qhov lawm. Kuv khawb nrad, tshiab lub tau ntu pob xyoob na. Lub nram qab pob xyoob ho nphob. Nram qab pob xyoob twb tho lub qhov tuaj pw, lub ntawd twb tho qhov du lug. Tias lub kom nkag lub kuv pheej. Tsaus ntuj es, koj npaum koj tsaus. Koj lub maiv tsis tso teeb. Tsaus. Twg. Pom nas pem no. Twb tsis pom tso hov. Pom tso qhov ze ze. Pem tau pem, tshuav plig pleg pem tuaj. Pem ib qhov twg. Saum no ces yog pob xyoob na. Peb khawb nkag hauv lub qhov pob xyoob no. Nyob hauv. Pob xyoob lawm. Rub tsis laib los los? Rub kom tag zog txiv neej yawg. Ha? Rub los? Pab ua tau pab, pab ua tau pab tag nrho tag no thiaj txhob rub. Laiv nas los. Los koj hais tias me os. No mas loj tiag, no mas loj tiag. Raj no ne. Raj no. Puas haum? Loj tshaj plaws li ko. Loj tiag tas, tus no mas ib kawg. Niag puas muaj me nyuam niag me? Niag txiv los. Tshuav kam nkag hauv raj. Niag ntxo raj ko nws laj kam nkag no. Koj tuaj nram tuaj pem thiaj kam nkag ib me. Niag txoom laij laij. Nkaus. Koj tau me los ho. Tau loj tom no. Rov rov rov. Niag hiam. Cas zoo nkaus niag puv raj sub. Tsis txi sub. Los niag tsis kam los tom no. Puv nkaus raj na. Qab pw. Hnyav kawg. Puv nkaus raj ntxim tias muaj ib ciag. Ib ciag, tw kev. Hnyav tiag no. Twb ywm ha. Tau tib xyoo lawm thiaj ua cuag qhov nws twb ywm ha. No ces peb yuav khawb xub tshiab na, tus no yog tus peb na. Ces peb yuav khawb xub tshiab. Tus no tus thwv peb na. Ces peb yuav mus qhov no pub ntag. Tshuab tshuab puag tid. No ces los tho xub tshiab na, pom ib xub tshiab hauv no na. Plev liab ploog no. Soj qab saib zoo li cas na. Qhov ntau tiag tiag na. Pom tiag no kuv tso npaum. Pom tso no. Koj khawb tsaus ntuj laib ntug lawm. Kuv txhob pom lub txig ntawd ces tab cav tsis dhia mos cav tias ub tawm ntawd. Yog peb twb yuav luag poob koos tiag. Laib tus nas loj tiag tiag, peb mas zoo siab tiag, peb mas qw ib plag. Dab tso raj na. Nej lam tso pov tseg, ib hu txhob tshum mas peb pais mas yawg. Cas tsheb tsheej os. Twb neb mus phom phom tod hu tshum thiaj tawm ntawd. Pom tas zuag kuv pom cas dub txig kuv nas kos ib tug muag xauj dav dav no yog. No ces peb yuav mus khawb xub pem dua na, tus no ces tus thib plaub na. No ces peb yuav mus khawb xub pem. Peb mas khawb nas lom zem. Peb rauv lub qhov cub ntawm no na. Xyoob tawg me tsa. Laib nas. Xoj puas tsim nyog peb khawb tag npaum no li? Ib niag los ob niag? Laib tus loj zog tus nas tsuag. Khawb qhov. Tus no yog tus thib rau na. Kuv tso, kuv tso. Neb tsis xoj twb ob lub quav des ne. Tsis xoj muaj nyuam hov pas twb ib lub quav me hov. Lub quav loj ne. Muab tsis rau tsis rau. Tawm hwv dug los li, tau los li. Sab tas tas. Tus no tab peb mas khawb heev tshaj plaws, khawb thaum 7 yawm txog ntua 10 yawm mas laib. Peb laib rau lub qhov cub no ntes. Laib ib tug ntawm lub qhov no sab tshaj plaws. Es tso nab los koj tso na. Tso hauv hnab. Ces npaj dua pais lauj. Mus tsom tom lub qhov no puas muaj tus xoj xoj pem tuaj thiab. plaub tug no lawm. Plaub tug, ib tug nyob tom lub hnab tom no, tsib tug, tom no ib tug, rau tus. No ces peb khawb laib nas ces peb yuav los tsev na. Qhov tsaus ntuj nti. Hnab. Lub no lub tij nyab muab qhwv mov li. No ces peb npaj los mus tsev na. 10 yawm na. Peb laib taws teeb taws tsau. Peb laib taws tsau mus tsev vaj no. Ces no peb npaj mus tsev na. Los muag nas. Ple ple tawm khiav. Con này to lắm. Con này nhỏ mà. Thử máy lạnh. Ủa, nó chạy đấy. Nó chỉ để riêng nó đi. Cái gì nó trừ ra không mà. Koj tsis haj lawm 8 las 6 las na. Tus loj rau tawv loj a. Heev tiag tiag. No niag ua puas tag, peb mus mos nram pob xyoob li. Bao nhiêu? 4 lạng rưỡi. 9 lạng. 1 kilo 3. Rồi. Ok. Cho nó 9 lạng. Nó kêu là hả? Tau luj seb. Nim no twb tau luj. Ub, tag rau. Ub, nim no heev cuag. Tag tag. Nim no cas loj dua niag pem os. Niag peb khawb, peb khawb pem no. Plig plig plig. Niag hauv tiaj luaj koj niag. Tais tes. Twb vau. Ui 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 ui. Thaij nas.